Бүгүҥҥү Ил Түмэн 19 уочараттаах мунньаҕар республика Ил Дархана туһаайан этиитин иһитиннэрдэ. Егор Борисов үгэскэ кубулуйбут анал этиитэ бу сырыыга алтыс буолла. Эһиилги сыл сүрүн соруктарын Александра Хлопкова билистэ. 40% респондентов при ответе на вопрос, какие проблемы района и поселения, на ваш взгляд, требуют немедленного решения, называют необходимость благоустройства своих городов и сел. Исходя из этого, мной принято решение объявить 2016 год годом благоустройства населенных пунктов Республики Саха-Якутия. Чахчы да быйылгы анал этиигэ общественность нэһилиэнньэ туруорсар үгүс хайысхата эппиэтин булла. Олох-дьаһах бары салааларынан сайдыы саҥа таһымыгар тахсарга сорудах турда. Аҥардас нэһилиэнньэлээх пууннары тупсаран оҥорууга сыллата күрэх быһыытынан биир нэһилиэккэ 4,5 мөлүйүөнтэн итэҕэһэ суох харчы көрүллүө. Бу өйөбүлү сылга сүүстэн итэҕэһэ суох бөһүөлэк ылыахтаах. Бэйэбитин сыаналыырбытыгар тас көрүммүт, хас биирдии олбуор, хас биирдии киһи этэргэ дылы бу айылҕаҕа олоробуттан холобура бу мин бэйэм тутар-хабар олоҕум хаачыстыбатыгар, олоҕум сыанатыгар кини ис хоһоонугар, олугар туругар барытыгар өрө тардыныы буолуо дии саныыбын. Год благоустройства диэн буолартан биоробный үөрдүм уонна бу 16 сыллаах ити бүддьүөтүн көрөөһүнүгэр ити хайысханы биһи чөдүк көрүөхпүт диэммит эрэнэбит. Маны тэҥэ Ил Дархан схема 2020 диэн ааттаммыт докумуоҥҥа дьүөрэлии уонна ону ситэрэн биэрэр сыаллаах республикатааҕы тосхолу ылынар сорук туруорда. Саҥа докумуон республика 2030 сылга диэри социальнай-экономическай сайдыытын стратегиятынан буолуохтаах. Сир баайын хостооччуларга, айылҕаны туһанааччылар социальнай уонна экологическай эппиэтинэстэрин туһунан сокуон бырайыагын сокуон бырайыага оҥоһуллан бу киирдэ диэн этиитэ баар. Кэлэр сылга ити сокуон ылыллар ылылларыгар ити туох булуоҕа диэммин оттон аргумент төһүү булуоҕа диэн ити иһиттим. Быйылгы туһаайын этиигэ нэһилиэнньэ эбии дохуоттаныытыгар болҕомто уурулунна. Урбааны өйөөһүнү таһынан өссө саҥа салаалары чөлүгэр түһэрэр туһунан этилиннэ. Өлүөхүмэ биир улахан бу тыа маһынан дьарыктанар улуус буолабыт. Онон биһиэхэ ити үчүгэй ну үчүгэй истэргэ оннотон ити билигин уже государственный уровеньга тахсыаҕа диэн бу посланиетын итиннэ стимул курдук буолуоҕа. Дианыбыт онно ойуурбут маһын ойуурбут баайын туһанарбытыгар уонна Онтон тэрилтэлэрбит хайдыылара, дьоммут дохуотун ылыылара бу. Аҥардас баар эрэ баайы баһан ылан үбүлэнэн буолбакка, саҥа хайысхалары көрдүүр кэм уолдьаспытын бэлиэтээтэ. Маныаха ыччат туруорсар саҥа технологияларын пааркатын икки сыл иһигэр олоххо киириэхтээх диэн эттэ. Бизнескэ кыдьыкты манык кини көмө да диэн манык тыл эппэккэ эрэ туох диэн эттэ. Көрдөрөн биэриэххэ наада уонна үлэлииригэр условия оҥорон биэриэххэ наада диэн эттэ. Ол оннук курдук условиянан биир өттүнэн биир бизнес өттүн эттэ. Еще баатык ити парк высоких технологий диэн, IT-парк, да. Эти главабыт эппитин курдук именно информационная технология бу IT-ларга эрэ диэн наадалаах буолар буолбатах, буолбатах диэтэ. Атын даҕаны отрасльларга барыларыгар наада буолар эбит диэтэ. Ол аата медицинаҕа, ол аата производствоҕа, добычаҕа, туохха барытыгар. Ол иһин бу парк высоких технологий проект үлэҕэ киирдэҕинэ, кыдьыктыы маннык бу сылга үлэлэһэн оҥордохторуна, кыдьыктыы республикабытыгар үчүгэй сайдыы барыаҕа диэн саныыбыт. Егор Борисов анал этиитигэр тыа хаһаайыстыбатын салаатын чорботон бэлиэтээтэ. Бюджет харчытын сөпкө ааҕыы, чааһынай үбү суоттаныы курдук буолуохтаах диэтэ. Мы начинаем выделение ежегодных грантов по 3 миллиона рублей на софинансирование муниципальных программ сельских поселений по развитию сельского хозяйства за достижение наилучших показателей. Эффективность отрасли требуется во всем. В использовании земли, техники и оборудования, труда, в хозяйственной деятельности в целом. Былаан чопчуланна сорук турда. Онтон бу туолуута аны күргүөмнээх үлэттэн тутулуктаах. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.